Miren, este es un Mustang con la carrocería del 71 al 73, que la verdad está muy bonito. Eso sí, es un coche muy largo. Y pues como podemos ver está muy entero. O sea, la verdad es que está muy rescatable. Probablemente tiene un motor V8, pero pues no sabemos. Eso sí, está muy bonito.